tung koina afaba nungsi mari thamnabgidamta nupa nupi oibasingna tawba yaba thabaksing yum palaba matai manau natra nungsi nungongi mari thamduna yum panbagi lambida khongdana honariba nupa nupi ani gi marakta wahai gi oiba khana chainaba thokpa haibasi mahoksani pakhang leisabi oina leiringeda saunaba haibasina tongali adu yum palaba matungda saunarakba asina yamna common oina thokpa thodokni yum palaba matungda nupa nupi ani saunarakpagi maroiba maram asi amana amada aseng wafam haidoktaba aina haidrabasu aseng wafam amaduna soina khanglamgani haibagi aranba thajaba amada laikiba natraga isagi asoiba adubu soikhre lankre haibi mahuta atopa waina mahut silaga lande haibi mongda lainarakpa asisu panbiya masi mathakta amana amada pifam thokpa matam chang naina amadi mapung phana piraktaba asisu amani hariba maram mayam asina maram orega mayum panu nungsi chana laiminariba matai manau anigi marakta achawa pallama kharaktuna khaibung ta na lakpa amadi tongan laiminarakpa yabagi phibamda lakhali amana amada thajaba walabasu saunaraknabagi achawa maram ama oheli maram aduna hariba maram mayam asidagi aikoina yamna cheksingadabani nupa nupi oibasingna afaba mari thamnaba honabada khudong chadaba kaya mayoknarakpa yai matam leiba punamakta aigi aningba apamba amni nakan namatagi oiba mongda isagi oiba wafam ngakta phongdokpagi hainabi asi leheloidabani masi mauta kariguma matamna matai manau oribasingna makoina matau karamna naha oringi matamda thengnarakiba amadi amana amagi mafamda nungsibi wafam karamna phongdokkibage haibagi matangda wari saduna hanagi nungsi mari adu amuk nahonana ningsingnana honagadabani masina nupa nupi anigi marakta nungsinabei chang hengalanba ngamdrabasu sontaraklaba mari adu hanagum laihanbada chauna mateng oigani haina thijiloisingna phongdokli nungsinabagi lamda khongdariba nupa nupi oibasing maroina mayum makai panduna lairabasingna makoigi afaba mari matau karamna thamgadage habi matangda aikoi khara khangminasi wanda aigi life partner oiba mioi aduna afaba thaba ama tawakpa matamda madu piklabasu chawrabasu natraga maduni imungda ka hena kanaba piba oidrabasu madu appreciate tawbagi henabi thamgadabani amana tawba afaba thabaksingda asoiba thibagi thabak tawroidabani afaba thabak tawakpa oirabadi amana amabu thagatpa amadi singthanagadabani masina laiminariba anigi marakta afaba nungsinabai mari ama thamangangani amana amagi asoiba thiba haurabadi yengthinaba haibasi masana polpa tabani asoiba thiduna ngangbai mauta afaba mawongda matau karamna tawsige haina khanagadabani anisubada yumban bagi lambida khongdana leiba nupa nupi anigi marakta hiram kaya wakhalon manadaba yaurakani adubu aina sumi haiduna aigi partner na kari khankigadage haiba khantadana wangang luba matamda matai manau anigi marakta amana ababu hantanengbagi wakhalon ama phawlakpa yai maramana asiguma matam asi lakpada yamna cheksingadabani amadi aina khali wakhal du positive oiba mongda amaduda wakhan tahangadabani ahum subada aikhoigi pamba khudingmak phangba haibasidi oitoklaroi wafamni mi amagi apamba loiba naiba natte adubu aigi partner gi asonma mafam thiraga mateng pangsinuna ai isabu afaba mi ama oina uhonaba honaroi dobani masina thajanabagi sang hanthalakani amadi thamoi sengna mateng panglo matamda khudong chaba launaba panglakpani haina khankibasu yai फोर्दा असोइबा थबा अमा तौरुबा मतमदा सोइख्रे हाइना फोंदोंनारगा लोइनना अमु मतुंगदा तवरोय हाबि थाजबा पिनाबो होनगदबने लोइनना इखोइना थाजबा सि मांगदाना होनगदबनी मरमदि थाजबा तोइना मांगसिलगलबदि अमुगाना अफबा मरि सेंगतनाबो होनबदा माइ पाकपा ngamखिदबसु याइ हाइना थिजिलोइसिंगा फोंदोगली मंगासुबदा नुपा नत्र नुपी अदुना महाका लोइनरिबा नत्रगा थबक तौमिनरिबा मियोइसिंगा अफा अरुबा वारि सानरिङै मतमदा मरक थत्तना होनगदबनी मरम चादना नुपा नत्र नुपीना वारि मरक थलुबा मतमदा मयाम पुल्लगा वारि सारिबा मियोइ दु इकाइ नुंसि यानदुना नुपा नुपी अनिदुगी मरकता नुंगाइनदबा नत्रगा निंगाइ संगानरंगनबा चौबा मरम अम ओहलकनी aduna maram oraga khudaki oina saunaba thohalaktuna hana leinarama marida akaiba laghannaba maram ama ohele taruk subda mapung phana khangji wafam amagi matangda hana asawba phongdoklaga amana amabu hanthana natraga aranba tahanba yaba mongda wangang bagi thabak tawroidabani masi khwaide hena nupa amadi nupi singi marakta asawba kaiba thohalakpa yaba maram ama oiri ngaki oina khanda hogdaba mikupki apikpa thogdok amana matam sang si chana laglaba mari amabu lapmahanaba maram hek oheli haibasi aikona kawroidawni yamna samna haibada nupamni nupi oriba animangna amana amada thajaba thamduna amadi amana amabu awangba thakte ikai khumnabu uttuna laiminabadi matam sangna tung koina afa mari thamangangani haina akhangai singna phongdoknari